Leng. Daripada lagi tangke basah udah. Iya, lima sabu, lima sabu, sabu. Nama kamma-kamma nako plastik. Oh, iya. Lima sabu itu nama. Lagi itu. Kayak begitu, pemirsa. Raka kopi. Iyo, na mata kali kati mitolan. Tole, alang mitole. Apa? Marasa sete anggota jemaat, Posorelan, tapasundu mi te jona mangangka'. Ko inde mokomi iatu kamu tomatuangki tu disa'buna, bisaraka minde-inde mai. Inang mai pokale kodangi bisule pa. Sama parenta, pekalukan, saba' kulinan susi meto tu ada'. Ah, nambi puro orang itu sule deh. Iyo, inde mokomi tasipakilala sola nasang. Dipakilala na moko ia sala to ke sala itu. Iyo. Inde mokomi te mi bisikki na ke salai. Oh, susi to. Angkana camat, angkana Koramil, angkana Kapolsek, mintu' to ma'parenta sa-Kecamatan Maluso. Yo, bebadi. Angkana Kepala Lembang. Angkana Pendeta Jemaat Bangun Lipu. Angkana Pendeta Jemaat Penamuan. Angkana Pendeta Jemaat Palembang. Angkana pastor. Angkana pastor. Angkana program jemaat Pemaluan. Oh, no. Ko ambil plastik dua kah? Angkana Poyuni. Kantong, cepat. Mana? Angkana Neti. Angkana Ne Sinta. Ne Sinta te. Mangka nasang to pendeta. Jemaat Palembang. Iya. Ne Sinta. Pendeta, pendeta lupa to, pendeta. Ne Sinta. Yo, pendeta itu udah tahu, bukan apa. Martino. Oh, iya, pendeta itu aku, boy. Pendeta, pendeta itu jo. Angkana Ipon. Ah, mari kami, tapak meja. Pendeta itu tongkana atau pelusun kami beda. Yo, angkana Ne Ipon. Angkana masih apa? Ne Ipon. Ne Sinta tu, Ne Sinta. Pendeta, pendeta itu dah kau pergi, boy. Angkana Ne Manis. Anu pidol tian dia, ketampi kantong plastik. Angkana Ne' Tamin. Lengki kantong. Angkana Ne' Ati. Angkana Ne' Dela. Aku ya. Ne' Ati na. 50 ami sate. Ne' Ati na Ne' Tamin tanete to. Tawana angkana Ne' Pascal. Ne' Pascal. Angkana Papa Nopran. Oh, Nelton ya. Masih bawa pisang nih. Daya kah? Daya, ini Daya. Nakua bamba mau lagi. Angkana Ne' Seri. Beda itu tanete dulu. Angkana Ne' Charlie. Bapak minta dopo ku telepon na seppo tanna. Angkana Ne' Nopi. Ne' Seli, Ne' Nopi, na Ne' Charlie. Mangka. Angkana Papa Uni. Angkana Todiana. Angkana Ne' Meru. Angkana Papa Gian. Angkana Ne' Icang. Angkana Polenggo, Polenggo. Tangke. Polenggo. Iya, Ne' Ippan. Yo, ini. Malemo, malemo. Kolona. Oh, Rika. Angkana Sindi. Angkana Sarungu. Kende bang Tito ki pesol dako, sol ne anu. Ne Sindi ne Sarungu. Nana Sita, oh. Pende ti sola Nelton no. Ya si, siapa aku? Yang to, yo, yo. Angkana Seri. Angkana Redi. Yo, itu yo, tallu. Anu ne Sindi ne. Angkana Nova. Angkana Ne' Irfan Pangasan. Angkana Papa Win. Mangka to. Tasa'bu bang ito pa pita. Sidalu dolo le. Angkana Ne' Balede. Angkana Ne' Serli. Angkana Ne' Wase. Angkana Ne' Ita. Angkana Ne'. Mari kita bakar-bakar daging, guys. Ne' Gali. Angkana Ne' Lexi. Oh, mangka to le. Angkana Pepel. Angkana Sekretaris Lembang. Angkana El Kandel. Angkana kapala dusun Malerada. Angkana kapala dusun Tanete. Angkana kapala dusun Balambang. Angkana kapala dusun Penamuan. Emang kata le. Angkana majelis Bangun Lipu. Angkana majelis Penamuan. Angkana majelis Balambang. Angkana majelis Tambanuan. Angkana pengantar Stasi Malerada. Mangka to. Angkana guru SD Tinimbo. Angkana guru SD Balambang. Tinimbo. Silakan ko solo. Assalamualaikum. Angkana guru TK Bangun Lipu. Angkana bidan. Salah, ya. Angkana babinsa. Daging apa tu? Daging babi. Daging babi ini, pemirsa. Pipo Madin Mabar apa? Angkana Hansip Lembang. Bagian daging ini. Mantap dong. Usaha tahu orang masalah itu, ya. Mangkana sama tuh. Oi. Mau. Iya. Iya, saya tolong deh. Angkana kemanguran Malerada. Angkana kemanguran Penamuan. Dua, dua itu musuh. Angkana kemanguran Dusun Balambang. Apa tu? Kemanguran Malerada. Angkana kemanguran Dusun Penamuan. Balambang, Penamuan, Tanete, angkana sama to. Tahu to. Kepala Lembang ganteng solo dot ya. Iya, kepala Lembang ganteng. Mura seng ya kepala Lembang, pemirsa. Oh. Oh. Iya. Angkana saja boleh. Oh, iya, mate. Kita anggota jemaat. Tarik kepala, saya apa sih? Aku. Daerah mana tu, Bang? Di Sa'dan ini, Bang. Balusu. Di Sa'dan Balusu. Kamu bahasa tu, nah? Weh, majelis Penamuan. Kopi, kopi, kopi. Tanah 100 jangan tu. Apa ya gitu? Terusakan ya, ya. Terusakan lawa kan ya, ya. Tahu aku teh. Paling kurang batu duan do. Sase pa katu. Sangat labo gitu lah. Gua tanya berubah. Coba juga misalnya. Yo, inde mo komite ke Tinimbo na tondok na Malerada. Bagi tallu bang di loro tu. Iyo, na standar. Ini kita te, pemirsa. Pada apa kita ta bagi-bagi sudah tu kita Malerada tondok. Iya. Iyo, iyo, mo komisi bagi duka na melo. Iyo. Iya, di Toraja ini. Bagi tallu bang itu. Di Toraja, bosku. Pasi bawang kita dolo. Pasi dadu, dadu mesa. Oh, dadu mesa. Oh, nanti calon pengantin baru, pemirsa. Mangura apa? Apa itu di bawah? Yo, inde pokoknya bagi-bagian kita sudah te. Di sana ina. Labi-labi 100 to. Bagi kami sudah tu. Yang penting labi. Parekke mesa. Inde pokoknya bagi-bagian kita, palabi kan, 100 te malero tondok ya. Saba' pemuda kita tu. Toraja ini, Bos. Salam toleransi, Bang, dari saya di Aceh. Oke. Terima kasih sudah bergabung di channel kita. Di-share-share videonya, Bosku. Oke. Irasa maki kita to. Oh, ne Ipon, ne Ipon. Mangka ne Ipon, mangka ne Ben. Angkana. Ya, bagi kita sudah te, bagi 100 te. Ya, ya, bagi doang, ini namanya kan, ya, si kalau itu lagi. Bisa ke dekat rumah adatnya. Oke. Sebentar, Bosku. Kita spill ke sana ini, Bang. Iya, ana sing ana mana di pasar itu. Iya. Oh. Seperti itu, Bang. Yo, palabi-labi kita 100 te. Kita. Mami, si pada apa tuh? Ya, dapat sudah lewat teman kita, dia teman lewat Lombok tuh. Mana lama-lama di sini dong. Kalau ini lumbung ini, Bang, bukan rumah ini. Ini namanya lumbung. Oh. Lumbung Toraja. Oh. Silakan, Tanta. Kalau rumah itu yang ini, Bang, ya. Iya, bentuknya besar kalau rumah. Oh. Siapai? Angkana to syuting. Halo, Bang. Halo. Apa? Alangka dikatole tallu-tallu pute, ma. Iyo. Bagaimana rasanya kopi, Pak Niko? Anu, manis-manis pahit. Manis-manis pahit. Ada juga bau-bau taci-tacina sedikit. Masa kopi batatti-tatti ini. Nah, perlu kata orang. Keren kopi, guys. Oke, minum kopi dulu, pemirsa. Baik, Bang Salim. Kawa, minum kawa. Minum kawa. Iya, kawa. Ini kawa. Pada deh, deh, deh. Marasa liu itu kopi, kopi keren, pemirsa. Angkana Boy Sintia. Angkana Boy Joshua. Yo, ya kan, naruh deh. Angkana berapa? Polisi. Oh iya. Angkana Angel. Angkana Angel. Angkana Ebi. Angkana Tina. Angkana Elasa. Elasa, Sion. Angkana Bungika. Angkana Lydia. Angkana Juarenal. Angkana. Angkana Puarisal. Angkana Ne Yose. Angkana Puarenri. Angkana Jo Lesti. Mangka to? Angkana Ne Betuang. Angkana Ne Marcel. Angkana Ne Bang Pengkaro Manuk. Angkana Pobue. Pobue Tio. Tapa pula sapi kita na mele dolo sapa. Pobue. Bela saja, empat. Mana dia Marvel le? Sini mi, bosku. Angkana dia Marvel. Di sini mi, baru dikasih juga tawanya. Angkana Ne Kinar. Angkana Po Paro. Di nana ya, oh. Siko miale, oh. Angkana Ne. Ne Pereni. Angkana Po Juan. Angkana Po Franky. Palona, palona. Angkana Po Gones. Angkana Nyorilin. Angkana Po Kinanti. Angkana Nyotuin. Angkana Ne Ruspa. Ne Ruspa. Angkana Po Nisan. Angkana Po Rodik. Angkana Ne' Rispa. Angkana Po Respa. Gannale. Respa, Po Respa, na Dodik. Angka pole mo Po Dodik le. Tallu kan to? Tallu. Angkana Pong Kasi. Angkana Ne' Putra. Angkana Nyo Putra. Angkana Nyo Rino. Nyo Rino. Angkana Nyo Agil. Angkana Tole. Angkana Pikal. Angkana Po Pikal. Oh, mangkana. Angkana Ne' Ungging. Angkana Cici. Kasih bawa itu, Benny. Mangka Tole. Angkana Po, mangka Po Dian ada. Angkana Po Pina. Angkana Pong Anti. Angkana Po Rio. Angkana Po Sundung. Angkana Mido. Angkana Leuni. Apa ini? Angkana Pong Boris. Pong Boris to. Angkana Pong Kupi. Angkana Ne' Deri. Angkana Po Jen. Angkana Po Padelon. Angkana Ne' Ersa. Angkana Ne' Waldi. Angkana Pong Gio. Angkana Nyo Komba. Nyo Komba dio. Ta'pa kulale dolo kita nang. Angkana Ne' Raya. Angkana Ne' Rizal. Angkana Po Redi. Angkana Mama Ela. Mama Ela to. Mama Ela. Mangkale. Angkana Po Risna. Angkana Ne' Santi. Angkana Po Ranno. Angkana Po Rino. Oh. Nelia. Nelia Yotian. Iya. Angkana Negrei. Angkana Jolia. Angkana Po Cicca. Angkana Ne' Esa. Ne' Esa. Angkana Ne' Sardi. Angkana Po Lai Lawe. Angkana Ne' Bima Lusu. Angkana Ne' Balusu. Angkana Ne' Arnold. Angkana Pong Adi. Angkana le.